baik tu bana pitua urang nantua. Yo, Pariaman bukan sekadar nama marwah jadi cerita. Dari Tabuk sampai Rantau adat tetap menyala. Yo, dimanapun kami berdiri darah Piaman tetap sama bangga jadi rang Piaman, satu suara untuk dunia. Yo, Piaman lawe oi kanduang urang Batabuik. Oi satiok bulan Muharram nan diadokan. Oi satiok bulan Muharram nan diadokan. Urang nan datang manusia liak bacan dosa muik. Oi gadang kete tuo mudo ndak katinggalan. Oh lalai gadang kete tuo mudo ndak katinggalan. Adai manurun sarato mandaki di Minang. Oi baitu bana sajaranan mengatokan. Oi baitu bana sajaranan mengatokan. Asa mulonyo agamo Islam bakambang. Oi Syekh Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Oi Syekh Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Ko hujan ameh oi kanduang di rantau urang. Oi ko hujan batu oi kanduang di kampung kita. Oh lalai ko hujan batu oi kanduang di kampung kita. Elok laki toyo samo tupang manupang. Ondeh baitu bana pitua urang nan tuo. Oh, oi, oi. Oke sana. Salamun tua rang Piaman seantero dunia.